Hai rimchaksoa sakantikon, indakeming ripengrang sound mairokom, koborni volume-ko na·song knamai knajaenga? Na·song sakanti sakprakon anga request ka·atenga, na·song volume-ko, sound-ko da·ora proper name knama knajaenga, uko na·song comment ka·e aganatna, janapatna, gualpanabe. Indakeming ripengrang, finally an·chingni India-ba train-chi missile-ko launch ka·na man·aha. A·gilsak gimikko ge·bri country-rangsan train-chi missile-ko launch ka·nade man·kuengachim. Ua country-rangan China, North Korea. North Korea-de bisongni train-chi missile launch ka·ako video maming proper tarie mesokachim je nibo chinga train-chi missile-ko maidake launch ka·aha ba ka·na man·aha ine. Mainanoba an·chingni a·gilsak gimikko train technology-chi missile-ko launch ka·na gita dakede ramram country-rang man·ja. Ramram country-rango dongja andarege dakgipa technology. Da·ode uni a·selo je country-ba andake dakgipa technology-ko develop ka·na man·enga, ua country-ara on·tisa step-sa forward ong·anganiko, advance ong·anganiko aro mingsim minggamanikoba man·enga. Da·ode uni a·selo North Korea-ba ian 4 number-o ong·e dongengachim. Uni ja·mano da·o India ong·aha. Skanggipa na·songna anga aganatna ua ge·bri country-rangara China, North Korea, Russia aro USA, ia ge·bri country-rangsanchim indiba da·o India-ba bongagipa number-o ia list-o na·song niknok. Mane India-ba da·ode proper train-chi missile-ko launch ka·na man·aha. An·chingni India-ba missile-ko launch ka·na inon silo system, missile launcher dakgiparangko nangjawaha. Ska ong·ode ia train engine-chin missile-ko launch ka·na gita dake man·aino. Ambino India, Bangladesh, Pakistan dakgiparangko, Bangladesh, Pakistan-kosan ong·ja, gipin country-rangko ong·oba neng·raen target ka·na man·aino. Ia technology donga ong·ode, ian ia technology-ko ge·sa biapo set up ka·na nangja jokona ia train-kode re·ang re·angba ia biaponi uchina re·angnok dikdiksa, uni ja·mano uchini launch ka·eming da·o gipinchina katangnok dakna easily man·aiani a·selo uan bobil dolba badia side-onin maidaken goatachim mamingko prediction ka·na gita dake man·sojawa, target ka·na gita dake ma·sijawa. Jekai an·chingni a·ao ground level-o re·ange ua launcher-ko set up ka·chengeming launch ka·ata ong·ode, basakoba bobil dolrang bachibakni ia missile-ara re·baa, uko bisongara ma·sisoaia. Missile-ara bachibakni re·baenga. Ukon ja·mano ua missile-ko ja·rike uchibakna re·angen ja·mano ua missile launcher-rangko destroy ka·e galna gita dake altuaia. Indiba ia train engine-chi missile-ko launch ka·na man·aha ong·ode, ian fix ge·sa biapo deploy ka·na nangjani a·selo uchi uchi jitrurana gong·raken man·ani a·selo ian predict ka·na gita dake man·chongmotjawa. Jeni a·selon bobil dolni defense system-rangkoba fail ong·atna alturiri man·aia inerangba claim ka·enga. Da·o na·songna anga India-ni missile launch ka·gipa video-ko mesokatna sikenga. Ia kai na·song photo nikengaba. Ian ong·a ua missile launch ka·gipa train. Same to same passenger train gita na·song nikaigen. Iano bogikoba niken na·song, mane ge·sa coach-koba niken. Ia coach-on missile dakgiparangko chipe uchi uchi ra·ruragen ba transport ka·gen. Bogikoba ba coach-koba na·song nibo passenger gate salanggipa gita daken nikaigen. Iano on·tisa difference ong·e na·song nikengnaba gnang, but iade chipa somoiode, missile-ko chipe ra·anga somoiode, uan same to same indirike nikaigen. Da·o iano dingtange nikanide mainanoba iara missile da·o ia bogioni automatically ong·katbaengaha, ready ong·engaha, launch ong·na gita dake, launch ka·na gita dake, da·ode uni a·selosa na·song dingtang dake niken. Indinaride chadenge donaioba ian missile launch ka·gipa train ine ramram mandede ma·sina gita dake man·jawa. Da·o ia missile launch ong·gipako ba launch ka·gipako niata ong·ode ian Indian made, India-ni tarigipa Agni missile ong·a. Da·o an·chingni India technology-kode chong·motan tarina man·aha, man·ade. Indiba aroba upgrade ka·na nangkugen. Upgrade ka·na nangkugen means-de ripengrang jekai gipin country-rang, USA, China, Russia dakgiparang, jekai ICBM ba Intercontinental Ballistic Missile dakgiparangko 6000, 7000 kilometer range tang·angna man·gipako ba re·angna man·gipa uan baksana MIRV ineming aganamo. Ian MIRV ine injokonode ian advance technology-ni missile ong·a ripengrang. Full form-an ong·a Multiple Independently Targetable Re-entry Vehicle. Ia indake dakgipa technology-ni missile-rangko launch ka·na gita dake, man·na gita dake, tarina man·aha ong·ode aro bate chu·sokbatgenchim. Ian intercontinental ballistic missile ina ong·ode ian chel·a chel·arangoniko, ge·sa continent-oni ge·sa continent-ona goatna sokgipa ua missile-kon agana intercontinental ballistic missile ineming, ba ICBM missile ineming. Aro ia MIRV inenggipa technology-ra ian missile-de ge·sasan ong·gen, launch ka·atade, indiba ua missile-o warhead-ra bang·gen. Jeon mane missile-de bilanggen ge·sasan, indiba uno direct aganatodemo, ma·sigijarangna direct aganata ong·ode uan bomb-de uan re·anga ja·mande bang·e ga·akskaignok, a·china ga·akbaode. Ronggittamba ong·na man·gen, rongbri, rongbonga, rongdokrangba ong·na man·gen. Ian dirike dingtang dingtang biapchi tang·angeming ga·akskagnok. Ia technology-kon agana MIRV ineming. Ian dake dakgipa technology-rangko, ian dake dakgipa technology-ni missile-rangko launch ka·na man·batsrangode, an·chingni India-ba namen namgenchim. Maina inoba already USA aro Russia-de test ka·manaha. Aro China-ba 2015, 2016-on ICBM dakgipa missile-rangkode test ka·manaha. But na North Korea-koba aganatachim ine ong·ode nibo ripengrang, North Korea-de an·ching gita daken ong·e dongkuenga. Bisongba 1000 kilometer, 2000 kilometer dake tang·angna man·gipa ba indita range-ni missile-rangkode test ka·na man·aha oe. Indiba ballistic missile dakgipa, ia intercontinental ballistic missile dakgiparangkode, MIRV dakgipa technology-ni missile-rangkode test ka·na gita dake, launch ka·na gita dake man·kujaenga. Ia train-chi missile launch ka·ani technology-ko niata ong·ode advantage-ba gnang aro disadvantage-ba, lapba gnang, noksanba gnang ripengrang. Lapde ian biap ge·sao fix ka·na nangja. Jeonaba gong·rake ra·angeming, re·jojolan bang·gija somoion launch ka·na man·aiani a·selo ba easy ong·ani a·selo lap ineming aganatna man·gen. Indiba loss-ba gnang. Ia katani kata ia train-o missile-ko chipe badiaba ge·gipin state-rangona, badiaba ge·gipin biaprangona ra·angenga somoio, ra·angmiting somoio, basakoba train, an·chingni India-ode indinan knaronga an·chingmo. Train derail ong·ahana, banoba accident ong·ahana inenarangko knaronga. Da·ode indirake banoba train ska train su·tinggaka ong·ode, train derail ong·e pangplekna nanga ong·ode, unode dal·a scale-o disaster ong·aniba chance gnang. Da·o ia technology-ko a·gilsakni bang·a country-rangan develop ka·na gita dake, tarina gita dake man·kujaenga. Ge·bri ge·bonga country-rangsan da·o man·kuaenga tarina gita dake. Da·ode uni a·selo oe ian India-na big accomplishment ba big achievement ine aganatna kragen, ripengrang. Ia technology-ko jakkale an·ching Bangladesh-ba ong·bo aro uchi Pakistan-ba ong·bo. Ia indake dakgipa country-rangkode oe neng·raen target ka·na man·gen, indiba an·chingni main concern ong·batgipa, an·chingni kenna nangbatgipa country China-ko target ka·na gita dakede, ba China-ko target ka·na ine ong·ode, an·chingni India-ni ning·o bang·en railway track-rangko namatna, taridapna gita dake nanggen. Mongsongbate an·chingni North East chibagarangniko, Uttarakhand, Jammu Kashmir aro mongsongbate North East, ia region-o bang·en aroba railway track-rangko, railway line-rangko tarina gita dake nangkugen. But this is a great news and big accomplishment for our Indian defense sector. Deming ripengrang, da·alni video-de iano bon·aijok, na·song nisoenggipa sakanti sakprakkon bilongen miteljok.